estimata signor Presidente, estimata e onorai gastoi, estimata e cercarai di amicoi, alveninta e congressi in Islando, tiu belega che varma in sulo, ecce se gia nomo signifas in sulo de grazio. Ciu tien alveninte vi sentas vin isolitai? Ciu in sulo daure signifas isoletson? Certe, la etimologio de tiui du vortoi shainas simila. Ancora pli simila en naziai lingvoi, exemple en la itala, en cium insulo estas isola. Fakte, historie, la insulano giuis au suferis sian isoletson. Tamen, hodiau tio ne puesat vero. Alveninte al Reykjaviko, el proximae cae mal proximae continentoi, au el aliae insuloi, lau maro au tra aero, vi ne pu sentis che insulo signifus isoletson. Giuste, la maro ne pu dividas, sed ligas insuloin, ligas insulam inter si, cae ligas in al continentoi. Transportoi plei amplexae pli facile trafluas maroin ol voyagius lautere. Crescas tra la maro pontoi longai de multai kilometroi, aperas submarai tuneloi. Crome, oni creas podiau su la mar fundo, construajan pli largain che pli altain ol ii ain sur la terra. Tiel maro inter insuloi ne cu similas al deserto. Finfine divenis congressi su insulo ne por isoligi, sed po substreti proximetson inter vicini, proximetson quim sepe alia ideoi creas interni un grandan rondon familia. Luisa Reskin-Zamenhof.